Samlega mynd sýnir að jafnvel vökulösti spæjarinn sefur af og til. Meistara spæjarinn Nick Knatterton beitir mjög sérkennilegri svefnaðferð. Hann ímyndar sér að hann sofi, síðan dreymir hann að hann sofi rótt og enn aftur að hann sofi mjög rótt. Þannig sefur hann þrisasinnum betur og þrisasinnum skemur en annars. Auðvitað er hann lengi að vakna eins og við sjáum nú. Hvað þá? Hver hringir miðja nótt? Bælda röddin sem kemur úr tólinu er rödd hins fræga efnafræðings Leo Lutz. Hann hringir úr símaklefa gegnt íbú Nicks og vill ná tali af honum strax. Nick lítur út gluggan og sér skuggalegan mann ræna veskinu af Leo. Lampi úr gæðastáli kemur sér vel. Nú getur Leo komið upp til Nicks. Stuttu seinna er hann hjá Nick og segir honum, eins og sjá má, ógnveikjandi sögur. Hann var að gera tilraunir með nýtt rakkrem sem vann á pinniðustu skeggbroddum með því að sprengja ræturnar. Þegar hann var að blanda efni, láku nokkur dropa niður og flöskustóðin varð að smjeri. Nói drullu. Nick er vantrúaður, en Leo sýnir honum áhrif efnisins. Óendanlegir möguleikar kom upp í huga Nicks. Það er því mikil hjálp fyrir innbrotsþjófa. Einnig í daglegum umferðaróhöppum gæti efnið haft furðuleg áhrif og margar vélarnar lent í göturæsinu. Og maður tali nú ekki skaðan sem fjarskýrður sprautubrúsi gæti valdið. Leo hræddur. Hann veit að það eru njósnarar á höftunum eftir formúlindi. Hann biður Nick að fela örfilmu með helmingnum aðri. Nick varðveitir lindamálið í holrígervitönn sem hann lokar vandlega. Og hvar hinn helmingu formúlunar? Leo hvíslar því að Nick. Aðstoðastúlka hans, Svafa Sveiflösa, saumaði örfilmuna í brjóstahaldara sinn. Og Svafa hvarf í gær. Þá gerist nokkuð skrítið. Svafa Sveiflösa birtist á glugga á fjórðu hæð. Þetta máluð blaðra. Hérna lá bóin. Nick minnist bílsinn sem stóð þarna fyrir skömmu. Og hvað stendur á bréfinu sem hangir neðan í blöðrunni? Svöfu líður vel, en þér á eftir að líða illa ef þú blandar þér í málið. Bréfið skýrt og borinótt. Slaufuna kannast neitt við. Þessi ilmur hefur áður kýtlað hann í nefið. Minni Nicks vinnur eins og skuggamyndavél. Hann minnist stórdansleiks sem hann sótti fyrir 5 árum. Slaufan. Sömu konuna sá hann 2 árum síðar í mannþröng við höfnina í Saint Tropez á kaffihúsi. Í spilavíti í Monte Carlo sá Nick slaufuna enn á ný, á barmi greifinunnar Olgu Opopovu. Hún þykist vera afkomandi stórfurstans Pavel Popovic. En Olga raunverulega dóttir grænmetisalans Pauls Pops. Básinn hans á markanum í Dresden var milliliður alþjóðlegra njósnara. Það voru framar öllu bananar Páls sem reyndust vel. Í þessu lindardómsfulla umhverfi óx Olga litla úr grasi. Þar til hún blómstræði sem meistaranjósnarinn Olga Greifinja. Í brjósti hennar fólustu örlög að verða gagnjósnari. Þar leynast og mörg ríkisleyndamál bæði austurs og vesturs. Þessi langa saga birtist á örskoti frá hugskotsjónum Nicks. Hann veit að Olga girnist formúluna. Leo grátbiður Nick að taka að sér málið. Hann fengi ótakmarkaðar skattlausa greiðslur, Nick ver sig. Hann ætlar að hafa fataskipti, en svo hugsar hann með sér. Því ekki það.
Og hvað gerir Leon? Er hann smar vitlis eða er þetta sannur ástríðungi? Nick kemur ekkert á óvartlingur. Hann segir Leo að fylgja sér. Mínín hans er klemdur milli tekja trukka. Bílstjórnir eru löngu komnir í frí, eða hvað. Mjög grunsamlegt auga fylgist með þeim Leo og Nick. Og einmitt núna fer hann ekki í gang. En það gerist líka annað. Úr þessari fötu er efninu sem Leo fann upp sprautað í steypuna svo hún harnar á tveim sekundum. Þessi atburður sýnir svo ekki verður umvilst að njósnarar láta sér kostnaðin engu varð. Hérna er þversnið af steypukarfinu. Nick getur fylgst með ferðinu. Næmir þjónhnakkarans nema berja ójöfnu og hann sér fyrir sér leiðina á kortinu í huga sér. Beitt úr Lágöðagötu til vinstri inn í Fljótagötu, til hægri inn í Skrandstræti yfir Veðurtorgið og Bjórgötu, inn í Blindgötu, sem endar nálægt vöruskemmu við hliðið á alþjóðlegri vöruafgreiðslu sem Nick grunar að sé vel falið njósnahreiður. Njósnarinn Makko Mafino, stundum nefndur Miska Makko, býður steypikursins. Og þarna eru þær líka Olga og Popova og Svava Sviplausa. Olga gefur Makko skipanir. Hann á að bora gat í kubbin. En hvað þetta? Nick sprautaði efnunaðanslega ós á borinn. Makko lofar þeim innilokuðu frelsi ef þeir skýri frá leynilegu formúlinu. Hvað að gerast í steypunni? Miska Makko býður svars. Eins og fullkomnum njósnara sæmir er Olga með ylfatsflösku fyllta af klóróformi til tags. Nick tróð fingrinum í kaltið. Makko fær klóróformi byggt í nefið. Olga agndofa. Það eiga fleiri eftir að vera. Með hendur? Skipa mig. Hvernig kom hann undir steypunni? Við sýnum það nú á minni. Nick ítti sætinu aftur, lyfti teppinu og sprautaði efnilegos á gólfið sem bráðnaði leið. Undir því var járnhlemmur sem Nick sprautaði líka í burtu. Og þá var hann kominn inn í skottræsakirfið. Uppum og upp komst hann aftur upp á yfirborðið og að baki Olgu. Hann skipar henni að fylgja sér til svöfu sem hann telur með réttu stadda í húsinu. Olga hlýðir. En hvers vegna nemur hann að skilu stað? Vegna þess að hann þrýsti á hnapp sem kom þessu varnarkerfi í gang. Dyramottan gefur þessari tölvu nákvæmar upplýsingar þyngd Nix. Hún reiknar á sekundubroti, réttan halla, nauðsynlegan þrýsting og skotlínuna sem endar í þessum punkti. Olga fylgist með vel hernaðri aðgerðinni á skjá sem tengdurinn myndar vel í gerfi reikans. Og hvað Nick að bralla eftir að hann flaug inn hleran á flutningabílum? Ekkert. Hann steinrotaður. Þegar Nick lenti þrýsti hann saman blöðru sem blés honum deyfilífi í nasir þessa slöngu. Samtímis hljómaði hringing í ökuklefanum. Olga gefur bílstjóranum nákvæm fyrirmælu það hvert hann skuli fara með kassan. Nick reynir af alefli af álykta eins og sjá má, en það tekst honum ekki. Hann missir meðvitund. Við getum bara óskóðunum góðrar ferðar. Á meðan vekur Olga Makko með gömlu húsráði. En hvar Leo? Hann situr enn í steyptum bílnum og býður eftir merki frá Nick. Hann gerist kvíðin og fer líka niður í kortræsið. Hann kallar örvilnaður á Nick. Röddin hljómar eins og hún komi úr steyputótti. Á meðan Leo vafrar skottræsakerfið og reynir árangurslaust að finna útgönguleið, kemur Makko á lyftara til að ná Leo út úr bílnum.
En hann er horfinn. Og loks búinn að finna útgang. Hann kemur einmitt upp í kjallara Olgu og við innganginn Gildra sem setur viðvörunarkerfi í gang. Olga og Makko ætla að lokka formúluna út úr Leo. En hann verður bandóður. Eða hann að reyna að vinna tíma þar til Nick frelsarann. En Nick horfinn í kassa í flutningabíl njósnaklíkunar. Og nú rankar hann við sér og gerir sér grein fyrir stöðu sinni. Bílstjórinn, Siggi Svali, með hugann við vöxt Olgu. Og sér þess vegna viðvörunarskiltið ekki í tíma. Þarna sveigja, Siggi neglir niður. Nick svífur eins og svifflugmaður fjöllin blá. Hvar ætli hann lenda? Hjólinn í skóhælum hans koma nú aftur að góðum notum. Hann lendir fyrir framan auglýsingaspjald sem gefur honum góða hugmynd. Á meðan tilkynir Siggi að hann hafi séð Nick fljúga sem fugl framhjá sér. Olga og Makko halda að Siggi sé snarvitlaus eða ofur ölvi. Þá slítur Leo símasnúruna. Siggi heldur sig hafa séð ofsjónir. Hann ekur bílnum niður serpentínustræti. Hérna beigjan þar sem Nick kastaðist út. Og hér sjáum við flugleiðina sem hann flaug svo glæsilega. Hérna lentum. Og hér auglýsingaspjaldið. En hvar Nick og hvað svona karlmannlegt við þessa skvísu? Vinstra augað. Það augað í Nick. Og þarna fæturnir á hann. Nick boraði gat á skilti til að geta fylst óséður með götunni. Og þarna kemur Siggi. Hann stöðvar bílinn við gatnamótin og nýtur auglýsingarinnar. En hvað þetta? Táragas byssannans Nicks. Nick handjárnar Sigga. Stöðvunarskyldumerkið eitt af brögðum Nicks. Þá hringir bílasíminn. Nick svarar sannleikanum samkvæmt. Hér Nick Knatterton. Við það hnígur Olga niður. Makko heldur Sigga veri í símanum. Nick hermir eftir rögg Sigga og segir. Allt í sómanum, skipti. Makko heldur að nú sé Olga líka orðin vitlaus. Þá uppgötvar Nick dularfulla stöng. Hann togar í hana og millifilið hverfur og í ljós kemur sendistöð. Siggi notar tækifærið. Nú það svart. Sigga tekst að aka af stað þrátt fyrir fjötrana. Nick einstakur loftgetamaður eins og svo margt annað. Það berast boð njósnarana sem Olga hefur þráðlaust sambandið. Nick sendir þeim öllum viðvörunina, svik í tafli, bjargi sér hver sem getur. Hvaðanæfa af landinu flýja njósnarar yfir landamærin. Sigga grunar ekki hvað fer fram aftur í. Vegna fjötrana stígur hann á bensíngjöfina í stað hemlana. Hvernig komst Nick út úr bílnum? Það leyndamál. Þyrla kemur á vettvang og einmitt núna þarf Nick að hnerra. Gervitönnin með örfilmunni hverfur í fljótið. Lögreglan reynist sem oftar vinur í raun. Á meðan reynir Makko að lokka formúluna með blíðuhótum af hröðu. Eins og svo oft hrekkur brennisteinninn af eldspýtunni og kveikir einmitt í staðnum þar sem örfilman falinn. Hún brennur til ösku. Nú formúlan bara til í höfðinu á Leo sem þykist vera vitfyrtur og hafa gleymt henni. Þá hringir síminn. Yfirmaður Olgu tilkynir henni að hann sé á landamærunum og að hún fái kostnaðinn ekki greiddan.
Nú er Olgu nóbóðið. Þyrlan lendir á þækinu á njósnabælinu. Makkó bregst skjótt við. Lögreglan umkringir húsið. Nick nálgast dyrnar varlega. En málið hefur leyst af sjálfu sér. Fyrir utan mikinn kostnað var þetta ekkert mál. Leo er bæði ríkur.